Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan belajar lagi bahasa Madura. Kali ini kita akan belajar 50 kosakata baru dan kalimat di dalam bahasa Madura. Kali ini kita akan belajar bahasa enjâ' iyâ atau bahasa kasar. Oke, sebelum kita mulai, jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Mator sapora sè rajâèpon dâ' sadhâjâèpon para ghuru sareng kanca, sala lopot pangocabhân sareng tolèsan. Menggembala, ngowan, ngowan. Setiap hari aku menggembala kambing peliharaanku. Sabbhân arè engko' ngowan embi' tang bu-obuwân. Sabbhân arè engko' ngowan embi' tang bu-obuwân. Menguap, awai, awai. Tutup mulutnya kalau menguap. Tutup colo'na mon awai. Tutup colo'na mon awai. Berteriak, atowat, atowat. Kenapa kok berteriak? Arapa ma' atowat? Arapa ma' atowat? Tuang, totta', totta'. Tuang airnya ke ember. Totta' aèngnga ka ember. Totta' aèngnga ka ember. Biar, torot, torot. Biar diambil nanti saja. Torot èkala' dâggi' bhâi. Torot èkala' dâggi' bhâi. Tumbuk, toto, toto. Ibu menumbuk padi di dapur. Ebhu noto padi è dâpor. Ebhu noto padi è dâpor. Ikut, noro', noro'. Mau ikut ke mana? Noro'a kamma? Noro'a kamma? Turun, toron, toron. Hati-hati kalau turun. Tè-ngatè mon toron. Tè-ngatè mon toron. Naik, ongghâ, ongghâ. Aku takut naik ke atas. Sèngko' tako' ongghâ ka attas. Sèngko' tako' ongghâ ka attas. Menuruti kehendak, norodhi, norodhi. Jangan menuruti semua keinginannya. Jhâ' torodhi kabbhi karebbhâ. Jhâ' torodhi kabbhi karebbhâ. Menopang, nonjhâng, nonjhâng. Sekolah ini yang menopang kegiatan murid-muridnya. Sakola'an arèya sè nonjhâng kegiatan red-moreddhâ. Sakola'an arèya sè nonjhâng kegiatan red-moreddhâ. Berpijak atau bertumpu, nongko', nongko'. Orang itu berpijak di batu yang licin. Orèng arowa nongko' è bâto sè lècèn. Orèng arowa nongko' è bâto sè lècèn. Menumpuk, nompo', nompo'. Kerjaanku lagi menumpuk. Tang kalakowan teppa'na nompo'. Tang kalakowan teppa'na nompo'. Menombak, nombhâk, nombhâk. Menombak ikan dengan kayu di laut. Nombhâk jhuko' bi' kaju è tasè'. Nombhâk jhuko' bi' kaju è tasè'. Mengendarai. Nompa'. Nompa'. Kamu naik apa ke sini? Bâ'na nompa' apa dâ' kanna'? Bâ'na nompa' apa dâ' kanna'? Menolong. Nolong. Nolong. Tadi aku menolong orang jatuh di jalan. Ghellâ' engko' nolong orèng labu è jhâlân. Ghellâ' engko' nolong orèng labu è jhâlân. Memukul. Noktok. Noktok. Jangan dipukul, nanti rusak. Jhâ' toktok, dhâggi' rosak. Jhâ' toktok, dhâggi' rosak. Menular. Nolar. Nolar. Jangan dekat-dekat, penyakitnya menular. Jhâ' ma'-semma', panyakeddhâ nolar. Jhâ' ma'-semma', panyakeddhâ nolar. Mengangkis. Ngangkès. Ngangkès. Kamu mengangkis apa? Bâ'na ngangkès apa? Bâ'na ngangkès apa? Menunggui. Nogguwi. Nogguwi. Aku menunggui temanku yang sakit. Sèngko' nogguwi tang kanca sè sakè'. Sèngko' nogguwi tang kanca sè sakè'. Mencubit. Nobi'. Nobi'. Anak itu dicubit ibunya sampai nangis. Na'-kana' arowa ètobi'i ebhu'eng dhâghâ nangès. Na'-kana' arowa ètobi'i ebhu'eng dhâghâ nangès. Bertengkar. Atokar. Atokar. Bertengkar itu tidak baik. Atokar jiyâ ta' beccè'. Atokar jiyâ ta' beccè'. Meneruskan. Materros. Materros. Aku hanya meneruskan pekerjaannya. Sèngko' coma materros kalakowanna. Sèngko' coma materros kalakowanna. Tarik atau seret. Tèrèt. Tèrèt. Jangan diseret, nanti sobek. Jhâ' tèrèt, dhâggi' bheddhâ. Jhâ' tèrèt, dhâggi' bheddhâ. Menempa atau memukul. Nèttè. Nèttè. Apa yang kamu pukul itu? Apa sè ètèttè bâ'na jiyâ? Apa sè ètèttè bâ'na jiyâ? Ingin. Terro. Terro. Kamu ingin makan apa? Bâ'na terro ngakan apa? Bâ'na terro ngakan apa? Teliti. Tètè. Tètè. Teliti dulu sebelum dikumpulkan. Tètè ghâllu sè ghi' tang èkompollaghi. Tètè ghâllu sè ghi' tang èkompollaghi. Kena. Teppa'. Teppa'. Aku menendang bola kena ke kepalanya. Sèngko' nendang bal teppa' ka cèthagghâ. Sèngko' nendang bal teppa' ka cèthagghâ. Terang. Tèra'. Tèra'. Sungguh terang bulannya. Tèra' ongghu bulânna. Tèra' ongghu bulânna. Tenang. Tennang. Tennang. Tenang aja, pasti selesai. Tennang bhâi, pastè marè. Tennang bhâi, pastè marè. Tengah. Tengnga. Tengnga. Perahunya masih di tengah laut. Paraona ghi' è tengnga tasè'. Paraona ghi' è tengnga tasè'. Tingkah. Tèngka. Tèngka. Orang itu dilihat dari tingkah lakunya. Orèng jiyâ èjhelling dhâri tèngka polana. Orèng jiyâ Èjhelling dhâri tèngka polana. Tepung, teppong, teppong. Pisang goreng dibuat dari tepung dan pisang. Ghudhu èghâbây dhâri teppong bân ghedhâng. Ghudhu èghâbây dhâri teppong bân ghedhâng. Tepat, teppa', teppa'. Sekarang jam 4 tepat. Satèya pokol 4 teppa'. Satèya pokol 4 teppa'. Tinggi, tèngghi, tèngghi. Layangannya tinggi sekali. Lajângnga tèngghi ongghu. Lajângnga tèngghi ongghu. Singkong, tèngghâng, tèngghâng. Enak sekali singkong goreng ini. Nyaman ongghu tèngghâng ghuring arèya. Nyaman ongghu tèngghâng ghuring arèya. Menendang, nempak, nempak. Tidak boleh menendang sembarangan. Ta' ollè nempak dhân-bâdhân. Ta' ollè nempak dhân-bâdhân. Tuli, tengel, tengel. Manggilnya yang keras, orangnya agak tuli. Ngologhâ palanyèng, orèngnga abâk tengel. Ngologhâ palanyèng, orèngnga abâk tengel. Mentimun, tèmon, tèmon. Belikan mentimun 2.000. Mellèyaghi tèmon 2.000. Mellèyaghi tèmon 2.000. Menemukan, nemmo, nemmo. Siapa yang menemukan uangnya? Sapa sè nemmo pèssèna? Sapa sè nemmo pèssèna? Dinding, tembok, tembok. Tempelkan di dinding saja. Tempellaghi è tembok bhâi. Tempellaghi è tembok bhâi. Tiga, tello', tello'. Anaknya tiga, laki-laki semua. Ana'eng tello', lakè' kabbhi. Ana'eng tello', lakè' kabbhi. Hari raya, tellasan, tellasan. Hari raya besok, semua mudik ke Madura. Tellasan lagghu', kabbhi toron ka Madhurâ. Tellasan lagghu', kabbhi toron ka Madhurâ. Telur, tellor, tellor. Ayamnya bertelur lima biji. Ajâmma atellor lèma mèghi'. Ajâmma atellor lèma mèghi'. Pegang, tegghu', tegghu'. Tolong dipegang biar tidak lari. Tolong tegghu'aghi malè ta' buru. Tolong tegghu'aghi malè ta' buru. Melihat, ngatèla', ngatèla'. Seperti melihat setan. Akadhi ngatèla' jhârângkong. Akadhi ngatèla' jhârângkong. Tekan, tekket, tekket. Tekan yang kuat biar keluar. Tekket pakajâ malè kalowar. Tekket pakajâ malè kalowar. Tidur, tèdung, tèdung. Cepat tidur biar besok bisa bangun pagi. Dhuli tèdung malè lagghu' bisa jâgâ ghi' lagghu. Dhuli tèdung malè lagghu' bisa jâgâ ghi' lagghu. Terima, tarèma, tarèma. Terima dulu, bayar nanti. Tarèma ghâllu, majâr dhâggi'. Tarèma ghâllu, majâr dhâggi'. Saudara, tarètan, tarètan. Jangan bertengkar dengan saudara sendiri. Jhâ' atokar bi' tarètan dhibi'. Jhâ' atokar bi' tarètan dhibi'. Oke, teman-teman, sekian, mator sakalangkong. Jangan lupa untuk subscribe, like, dan share. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih.